السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصة ومع الحصة الثالثة من التمرين ديال la gestion d'une bibliothèque مع Merise. في هذه الحصة غنشوفو le MCT ديال inscription. كنا شفنا في الحلقات السابقة le MCC، le modèle conceptuel de communication، et le modèle conceptuel de données. دابا غنشوفو le modèle conceptuel de traitement، comment ça se passe le traitement. وهنا كيف ما كيكون في diagramme de séquence اللي بالنسبة للناس اللي كيعرفوا UML، تيكون متعلق بواحد le cas d'utilisation، يعني c'est presque la même chose. هنا تيكون كيتعلق بواحد l'opération، هنا l'inscription. يعني في هذا السؤال وفي هذه الحصة غنشوفوا le MCT inscription، l'inscription comment ça marche. دائما بالنسبة لهاد les diagrammes، كل ما كان الموضوع معقد وتحتاج بعض التفاصيل كنحتاج نديرو هاد les diagrammes. ماشي دائما كيداروا، يعني خصوصا ملي كنكونوا يعني كنقوموا اولا كنكونوا كنشتغلوا على واحد الموضوع، مشروع معلوماتي، ما كنحتاجوش نديرو كاع les diagrammes، كنديرو les diagrammes nécessaires. donc le modèle بالنسبة لل MCT كنديروه في الحالات اللي ما كنكونوش فاهمين. بحال هنا قرينا النص، يعني هنا بالنسبة ل l'inscription ما واضحاش. voilà، هنا في هذا ال paragraphe هذا: Un service s'occupe de l'inscription des emprunteurs. Les emprunteurs sont identifiés par une carte comprenant un code barre, numéro séquentiel unique. Pour chaque emprunteur, on mémorise son nom, prénom, adresse et email. Mais ما كيوضحش لنا comment ça se passe l'opération، كيفاش كتدار هاد العمليه. اذا يعني ممكن نزيدو يعني واحد، يعني كنفهمو من خلال الموضوع ديالنا او لا من خلال النص اللي السيد اللي كيكون كيقول لنا بغينا التطبيق، تنبقاو نجبدو منه اسئلة ونجبدو منه المعلومات. فممكن هنا ندوفينيو، ممكن نبتكروا، اي الاجوبة كلها كتكون صحيحه، يعني بشريطه ان تكون قريبه للواقع. فغنشوفوا le modèle MCT ديال l'inscription ونحلو ensemble. هو كالتالي. donc بالنسبة l'enchaînement des opérations du sous-domaine inscription، كاين اول حاجة هي la demande d'accès du futur emprunteur. واحد l'emprunteur، السيد اللي بغى ياخذ معنا شي كتوبة وجاي لاول مره، demande l'accès، بغى شي كتوبه، تنقول ليه من طبيعة الحال خصك تقيد. donc كنديرو ليه اول opération، saisie des données emprunteur. donc l'élément déclencheur هنايا هو la demande d'accès de quelqu'un اللي هو non emprunteur، يعني مازال ما ولاش واحد السيد اللي ممكن يدخل ال bibliothèque وياخذ كتوبه. يعني كنجيو اول حاجة opération saisie des données d'emprunteur. هنا ممكن نلاحظوا ثلاثة ديال الحالات. كاين ربما il existe déjà، كاين. donc في هذه الحالة غنستنتجوا على ان la carte elle est perdue، تلفت ليه la carte، جاي السيد مقيد ولكن la carte elle est perdue. donc غنشوفوا le traitement comment ça marche بالنسبة la carte perdue، ها هي، ou bien illisible، ما واضحاش. donc غنجيو للحالة الثانية اللي هي données manquantes، ما جابش les données، ما جابش. قلت لي انا بي les pièces، كاين ال CIN، يعني la carte nationale d'identité nationale، ما جابهاش. donc كنقول ليه rejet d'emprunteur حتى يكمل ال dossier. بالنسبة لكانوا les données OK، donc la saisie دازت مزيانه، emprunteur bien enregistré. Donc, emprunteur bien enregistré. Donc, attention, bonne impression carte. Donc, كتكون l'impression de la carte. La carte, la nouvelle carte, elle est délivrée. كنعطيوه délivrement، incident irréparable، يعني الى وقع في le moment de l'opération de la livraison de la carte، الا كانت واحد وقع واحد الاشكال في la carte irréparable، donc rejet de l'emprunteur. الا كانت l'impression OK ديال la carte، donc emprunteur bien enregistré و la carte خداها. ولا كانت erreur في l'empreinte، كنرجع وكنعاود la délivrer la carte، كنرجع العملية برمتها. هنا في الحالة ديال la carte perdue، donc هنا كون كان عندنا l'espace كنت غنكمل هنا، هادي نجيبها هنا ويكون le modèle على هذا الشكل، يعني كبير هنا وتنوضح فيه، ولكن puisque ما كاينش غنجيوها ناخذوها هنا. donc l'élément déclencheur الا كانت la carte perdue، donc le contrôle de données de l'emprunteur. donc كيجيب ليا les pièces ديالو باش كنفيريفي على انه vraiment راه la carte perdue. par exemple emprunteur inconnu، donc rejet de l'emprunteur. الا كان il existe vraiment، جا عندي السيد vraiment il existe، قال لي المعلومات ولقيتو كاين. Donc الا كان واحد l'erreur de saisie، donc غير معلومات راه vraiment il enregistré، عطاني la carte ولقيت la carte راه غلطه، donc كنرجعوا la carte، تنرجعوا لهاد l'opération. في حاله الا كان il existe، donc être emprunteur reconnu، donc suppression de ديال الحاله ديالو السابقه، suppression de l'identité، باش كيرجع عاوتاني وكي باش نديليفريو ليه une autre carte. Donc هنا كنوريكم بحال داك، بحال le diagramme de séquence، كل opération وشنو كيوقع فيها. يعني الامور كنحاولوا ندقوا فيها، وكنحاولوا يعني من خلال القراءه ديالنا لهذا le diagramme de MCT ديال le cas ديال الحاله ديال l'inscription، كيتوضح لينا بزاف د الامور وكتوضح لنا الرؤيه على l'opération كيفاش كتتم. كنعطيو يعني le scénario كيفاش كتتم العمليه. كيجي كيعطينا هذه، كنشوفوا هذه، من بعد كنخرجوا هذه، من بعد هذه، من بعد هذه. كيعطينا les étapes à faire afin de faire l'inscription ديال واحد l'emprunteur. بهذا كنوصل للنهايه ديال هذه الحصه. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، تبارطاجيو la vidéo avec vos amis. Merci de votre attention, bien sûr, et à la prochaine إن شاء الله. السلام عليكم.